من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mare musoni, kosoni ka kanne mukano. Ona ka sogana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mulango gannenga. Khairin, insha Allah. O ga su koni, yo ka ga men gilonde, ndi xaranmoxo yogo ga me. O re men ɲeni xaranmoxo ani. I ga kini Musa Abdullahi Kanke. A ga kasoro ma Madina. Masha Allah, sere na ga ro ko moxo siri, ga awan killenga. Wa junne ɲagani ba, xaran ɲagani ba, masha Allah. An ga ro ko moxo siri. O ko hajun ka kabila maxuy, sere su, o ga na kuna dina ke hamminga ŋa. Ga wa ke hamminga, o ga masala ŋa ga yomiya. Yo, ko kan lagan kenni, ka ga men giloni. Yo, ŋa rini sefen kinai, ana kuɲi den bari, kuɲi den palle. Yo, sefen me ŋa ni kebe, maga masala kamma, wona mulana masala. Ken ko ka juma ke. O ga digame wo ɲa, ɲaxanu ŋani ɲo maxa, o maxa burus ke di. Hinu menu ga ɲa ɲaxan kane, walla ɲaxan noxondi, walla ɲaxan palle. O ga diga gabe, gabe, gabe ko ken kamma. Xa ŋa ma kori ay me bane. A ga ɲa hi gabe, gabe wagi, a ga tu na xutinke. Yo, namula ni rakallo ke noxo ŋa, o xaranmoxo Musa Abdallah, na kan daga, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya na kuɲi den gabari, kuɲi den palle ke ka, digame be Allah ga na non dan dangani, an na kun kine, insha Allah. Aywa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد المصطفى صلوات الله عليه وأزكى السلام. أما بعد، أمة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ona Allah subhanahu wa ta'ala tiga na mama. Na Allah subhanahu wa ta'ala ɲa ga ndo maxa gemuni fo ŋa kebe ga linga danga na raga kebe ga gemma yimme. Ona maxa sallen pongundo yimma ken kamma ya gani Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ke palle nin xaranmoxo adi paba na kuɲi. Inshallah, na cagina jama cu kuɲi aro sun kan kammu kana islami le min ga duna dan noxo su. O kuɲi ne do kan tanne ŋa ka taxa su ko manten. Ya, alhamdulillah, o juma danginte ke yara tirnindi gono dabaro indi men po gabe yernane. Aya gani gelli ɲaxanu ŋa, o taxe noxoni Soninkara noxoni yernane. Yo, inshallah, o na ri sebe o seko laɲara do kati laɲara ŋa, to a bucine be go maxa a noxoni. Yo, kubenu ga ɲeŋini o jonda do go kubenu mu ko na ri wala wala nde ɲeŋ. Alhamdulillah, wono soroma, o taxen Soninkara taxe ɲaxanu pay lengile, wa ɲi différence gabe. Ke ŋa ɲi na ro gannin kondo me naxa ŋa. Différence gabe wa ɲini lenki ɲaxanu a ro ganni ɲaxanu ŋa i do me naxa ŋa. Ke ɲi me ɲi sababu ŋay na yaxun ka barike a da naha na lambundi honne. Gelli yaxunu noxoni a do yaxu kanu noxoni. Yo, inshallah, to a bucine be go maxa na koni, o kuy minu taxe noxoni gelli soroma taxe ni yernani. An ga na ɲaxa yaxu ɲimme wutu na hay xeeri ɲeni, sunna xote ani Allah subhanahu wa ta'ala ga ra dagandi hadamare mundo me naxa na cage na ɲa kawa finga, yaxa lemon pili do me naxa ŋa. Yaxu ɲimme ga Allah subhanahu wa ta'ala finu filli kona di gelli Qur'ana noxoni nanti, yaxu mbogu hinne a do xanuye ɲaxanne maxa ŋa. Ya an ga na hinne do xanuye xa hinne ŋa gelli gelli yigon karaŋe kata yaxe ŋa. Xanuyen xawa gelli yaxaren karaŋe kata yigon banŋe ku hilli gana timme. Alhamdulillah, yaxu ke a wajirini xeeri ŋa ro na noxoni. Xa bane gana kun naxa sidoranŋa ŋalla yaxunu ku xote ŋa ra noxoni. Ya an ga no xa taxe ke noxon pay yaxunu gono wa kamana dabari. I wari a na ɲeŋi xeeri, a na ɲeŋi liŋu kamma, i ko da anta ɲaana liŋu kamma. Yugo yugo no yaxari yugo no yaxini, ya yaxini anti liŋu kamma. Na sabu ɲeŋi sarno neqinde. A do nega yaxare sa, yugo ke, an ga ɲini a ma gida ɲugu lemme, o ga ha be ke gida ɲaxare lemme. O ga yaxare ke me be ga kini yugo ke be sumpu ɲaxunu. Bon, sumpun koni ni fo sire ɲeŋi. Yaxu ŋa na sura wa sumpun ŋa wa jiri jini, no sira wa xeerin bangani na di. Mais hibe ga ga ɲiŋini sabu ŋa na sumpun bonondi. Yo, o lenki kota ke yaxun xa ho gabe wa kitene ken noxoni. Sabula yaxa lemu ko illi gama me xanu doro sumpu ke a fitina ngirindini do me naxa Allah kando kisi ken. Yo, ku ŋari ŋa ni kebe yaxun lenki ɲaxun noxoni. An ga la aro yaxinta nabure ŋa, o an ga la hadisu noxoni, kitabunu noxoni. Nanti Qur'ana ayanu ɲimenu yaxinta nabure ɲimme. Xutanpo ɲimme yaxunu ncabati ken kama gelli faren ken ŋa ki cundene ŋa kam. Yaxare ni fo ay doronta fo ɲani, fo barkante ani ga, komi yigo xa gani ke ŋa moxo me, Allah subhanahu wa ta'ala tage fonu noxoni. Yaxaren taxa wana mana mana tallage. Parce que yigo an ga, kagume an ga ra lemme kita na xoroni semari yaxare ma an ga ra jukuni jukun po sirenŋa. A wa Alla tu, a wa dina mulla moxo siri. Hadamaren maxu ŋa kala, a wa sumbu sonne mulla. An ta gemme, an nan ta ŋa ke ɲaxare ga mana mana ŋa la, ke le ɲaxare walla, ga ri na ro yaxu di. Yaxu ke be ga ɲaana sababu i na dan ken qima be ga yi, na ken bonondi a maxa ŋa. Yo, ke ɲa sababu ŋa yaxu ŋa a valeur n xore ni noxu yogoni. A da yaxunta naburen xa humundi noxu yogoni. Sabula yaxunta naburen pa a ga na humu, i ŋo be ga yaxunta naburen mundini. A ga na yaxunta naburen ke bagandi a valeur lone, nanti i ga ra xalisi be bagandi do yaxare baten i taxawa na mana mana ta laga. A wa ke ŋa li yimen. Mais an ga no taxen pay lenki kota ke, hi gabe gabe xari, yaxunta nabure ken ke ma ɲi problème ŋa. Mais hinu tananu ri na likka hi ɲaxanu ku noxondi. Ken ŋa ni sangu tananu di menu, ku benu ga sagena dépasse laga na ken pumundi, yaxunu ku noxondi. A ri dépasse pumundi, segu mendo sentaŋa, a su ti ɲiŋi bane, gelli yaxu moxondi. Bon, an ken xa ni tage fo a ya Allah subhanahu wa ta'ala bane a timmanteni, hadamaren me ma timmi. Allah ga da kebe ɲiŋi karsa danŋa, nan ken ga na ti man ken xa ga da ken men dabari. Yaxu ke hara ga na ɲiŋi ken kamma, yaxun palle an ke ɲime warini deguyen kita noxondi moxo siri. Borna ŋa daga na ro ti laxu yogoni, yaxu ŋa ma kebe lamuru, Allah ga ma kebe lamuru an danŋani. An ga no lenki kiyen pa, ku yimenu taxen noxondi lenki kota ke. An na soro ɲa ŋa la, yogonu ŋa gilli terera ŋa na li nanti ri yaxiya. I na ri haban kanu noxondi, tampinton xa na ken paban ka noxondi, taxe ke noxondi no ŋa ni. Wati ni wa gilli, wa daga na masala gelli yaxarin kuson. Basinta kendi, an nan daga masala yaxarin kuson, an da na me ŋari, a ga na me to, an da sumpu na me ŋari. I ga na to kallu go ɲani ke, vraiment sere ɲana ma ɲani, sere sere ɲana a ri bo a ro kuɲi. Yo, hara ŋa na jama, soro nu be no xoro, uturo du batte nan daga. Ya an do ku ŋa na daga nan daga kuɲi ne da wari basinta ŋari ni ken noxondi. Mais ho tana likka hu ke ŋa, kebe ga dépana gelli dépasse ŋa. An ga ɲi na ŋa daga na kebe me kuɲi hilolo, senta ken kadun ko nangani. Mais an ke ŋa daga ni wara dépasse bagande. Wa an ke be ga ga daga na ŋa sagene na jama tana xoro do du batte ŋa daga na. O ga tini ken ti kusu lagande lenki kota. O ga tini ken nangani ti kusu lagande. Kusu lagande an na gire nan daga masala, an da men jangu. A da ga ira lemo yogonu, an do ku benu ga ni me lemo debe noxondi, a ro me jangu benu ga ŋa debe noxondi, an na kun ka hudi a ga na daga. Yaxare ke ga na bisimila ti kappa lemondi, taxa lemo ŋa, a ga kane no ŋa ni kan noxondi. Ya an ken daga kusu lagandi, an ken daga nte, an ken garni dépasse kebe bagandi. Wana manno. Keri suɲeni sababu ŋa na yaxu laga na problème gabe gabe laga na kiriye yaxunu noxondi lenki. Borna se ŋa an ken dangani na dabar lenki kota ŋa. No kumbane turu ŋa na kiɲan kappa le matane debe noxondi. Ken xati ɲa jako ya karsa ga ra kebe dabari, a ga telle masale yaxe ŋa kota, mais fon xa na miɲa dabari. Gelle hara ga ma dabari, a wa batten to xa xoni. Gelle a ga ma kati nan kiɲa an ken dingira ke, an ken ga da dabari nan kiɲa sigira ke be, an ga daga na kota be, moto nu manime, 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 an da ke su xoro do du batten ŋa daga na. Moto ke an ga na wutu, moto nu tammi hari kamo hili, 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 essence ŋa na kello ken noxondi. Golle yan naburen. Fon naxu heti, buraxu heti, nan to wa konno puru ke na kusu lagandano, ou bien a senga kubenu dangani ni lakatu ken peti. Mayni o ga konno, a sabu ɲa, na sabu ɲa, sega an ke be dangani, an ke ŋa ma dabari, an ke ŋa na limitindi, na kempendi noxu, na ɲa ma kiɲe niveau ke be, tampinte go ga na an ke xa ŋari. A wa tini, karsa ni banna ɲa, a ke ma daga kusu lagande me dabari, hara ga daga kusu lagande dabari ga, a ma ke me finance ma gore dabari. Wa donc, dugun xanin kati filla ɲaran dabari, nan daga masali n kallun kandi. Ou soit ga na maxa daga yime, borna hari ŋa ma daga honta, parce que karsa no xani na buru gumuni, mais a ke ma dabari yime. Ke ŋa ɲaŋna sababu ŋa na tampinto yugo no raga ni kulla ga hiyan. Mais o ku taxendi lenki kota ke, ken tano ŋa ni de. Ho ga n tinke maxa ŋa, n ke tini a jako ya ke ga ra dabari moxo me fon xa na dabari kundu ɲa. An ga ɲini xabila ɲan ka hime, n ke haba tugunu, ou bien n ke sarno, ou bien n ke gidanu, ku ɲa ndi kitten ka hume na yaxare mundi n ke dangani. Ke ɲaxare xa ga mundi noxu me, a daga mundi kadi, men tampintan kayi wani yeren xay. Kun xa xabilan gemu, i da gemu xa nan kini me, i di n ke sarno, na yaxare mundi na kini n ke. Bon, donc, n ke ga na ti na hoy wa forcer n du kamma, ti na ke ɲa dabari. Na ri sarno ku, n carno ku di, wen gidanu ku be ŋa, na ri ro deguye noxondi. Sabura, i da yaxunta nabure magandi, na tammi so xobo, na naxa ha xobo. Ku su ni sadaxanu ɲa kan noxondi, yaxu jama ŋa na ri, i ga na yiga, i ga duwanŋe be ɲiŋina, na barke lo yaxu noxondi. Nan ke ken su ŋa o ku baga, o ti mo ga daga kusu lagande xaro, ka hihi o du maxa ŋa. Kusu laganden xari dépense ndi financement. A su nta daga na naburen palle. Karsa da kame moto xoro do du batten ŋa, an ke nta na ken kame moto gume xoro do du batten ŋa. An do kunna daga do du batten ŋa. Ken naburen na bogu. An ga na daga katta yaxare ke be xay, an ga ɲi ken xa ga an ken kane taxundi ti ke be seren ta dangani. Donc, ken xa hari habanu ŋa ma giri nan cigi, an ga ɲi yaxare ke sare, sare ma, ken ŋa gilli nan cigi. Parce que an ga ɲi ga kan noxondi, yaxare yogo ga kinari masalay, ken xa gari masala ŋen dabari, kun gari gara ɲaxa be dabari kage noxondi, ke xusu laganden kota, an xalle ɲaxaren xalle ɲeni ke. Donc, nga ho ɲaŋini, wa gida ɲigon ta toxo, sumpun ta toxo, taxalle man ta toxo, o nanti liya ŋa do a naxa, sumpun ŋa do ke naxa ŋa, hadamare maxu ŋa do ke naxa ŋa, a, yawa, nke le ɲaxaren ke ɲaxi de, ke kota a kina warini masalay. A hoxanti maxa ŋa. Awa, an ga sere ke ɲa hay ɲagene keta, ma ga ra raga na honu mundi jakoya ŋa, nanti na ke moxon curondi, na wara na kinan karan kondu, sabula ku ŋarini masala. Ku ŋarini masala wuru bane. Wuru bane xa masala ɲa gama dabari an ta ho bonondini yaxundi. An ta yaxu kabana, an ta a heti nan ta ŋa ma dabari nanti a haramunteni. Dina yimme ma digamu ku kamma yaxu noxondi. Mais hadamaren moxo ɲaŋi soroy, mungunto nan cagina du likindi, likki Alla gama kebe roy. Alla ga ti, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Inta likke rono hadamaren me na ɲa Alla ganta likke be wure. Donc, o wona daga likke taxo du, Alla gama likke be ro, o na ken xilli ka likke. Seytane likke, a do yimmenu likke. Alla gando kisi ken. Alla gando kisi ken. Donc, ken su halle, ke dépasse do ken naburi bunonde su halle. Ho tanano na sage na daga bange ken xa noxoni. Ama xawanta, yigo do yaxare na ɲaxami meri noxu xay, noxu a ga hedi ti, wa nan ke manga yigo be ga tini zulmu haram. An do kebe gani saxe mpabe ŋa ma, an do kebe gani habe ŋa ma, an bayi be ma, an mawu be ma, kundi menu ti ganan. An laganta golle wutu na kubenu segere, na sabu ɲa an ke ɲimme wutu nanti n taxa wana ke dabari na ku sagata. Na ganta ɲi ku ɲaxarin da muni. Wa yaxare xa do yigon taxa wana n kahi noxu xay. Yaxarun duru hari ɲaxan ko tanu ŋa. An ga ŋalla yaxarun duru, an xawanta yaxarun duru ɲa njurumi karabane, yugu ŋa karabane. Mais ken to ku taxe ke di lenki kotan. Ken xusu lagande xa wuru bane, seytanu ŋa gabono ken kotan xa noxoni. Hadamaren seytanu ŋa gabono ken noxoni. Yugo yugo nani na giri ti kun daga xusu lagandira ge, daga o menja, o daga o menja ŋa ɲa tunci. Yaxaru yogo no gana giri, a, o ku gida ɲigo ɲani. A, hatta ma lenki ko daga ŋa ŋalla kanun noxoni, yigo ke gida ɲa ku yigo no wa kitene nan kahi, xusu lagandano ku nan daga. I kun xana sutu moto gumu palle, a gana ɲi deben noxoni. Ken xoni o watini ken ŋa debe noxoni, hari ke xa muskila ŋa di. Mais yigonu ngilla ma danxande bu ŋa xadi. An kina, an an kompe noxoni. An ke maw, a ganta xo ta yaxare nan bugi kina kompe ɲimme noxoni moxo su wadi. Na ɲi kine ɲimme gama duŋe kina. Mais an ga ŋallo kullen ki kota xusu lagandu ŋa, an ga ya ɲaxinton xa ŋalle. Ga sete moto gumu palle. Inta kine halle, inta gida ɲugo halle, inta lemme halle. Ina yugu tananu ɲa halle ti ku ŋa daga na xusu lagandira ŋa ma debu tananu. Wa kun xa inda daga yere ŋa xada an ga ŋalla, hadamaren seytanu, yugo do yaxare ga kahi noxu, seytane wa ken dingira. Seytane wa ɲini ken dingira, Alla no kisini, Alla no tangana doro. An ga ɲa ken bugu ti daga an xoxona yugon xusu lagandira ɲa. Ma bugu ti daga an xoxona yaxaren xusu lagandira ɲa. Ami a kina ruri masala. Yala o da sage ke naxa ŋa. Hara ga masala ŋa do wandi yugu ku benu naxa ŋa. Yala i ra nta i na fota nanu dabari ken masala ŋe noxoni ba. I ra nta laga do xonnun kinni me ba. Seytane wo ɲana sababu i wa ho yogonu ba dangi nini do me naxa ŋa silama wo ŋa ma kebe daga. Wa ke su alle o ku yaxunu noxoni na li bono ni den lagana humundi gelli o yaxunu noxoni. Mais o ku woni haken pakra lagani kebe. An ga na wutu na hay silamaxu ma duŋe ti ke su hilollo. Mais hadamare maxu noxondi, sega kubenu dangani, i ku ŋa na hakira taxen dabari, na noninden dabari hinu noxondi, se ŋa ken dangani, alli an ɲaxe ɲarundi, Alla dangani, ken pala do faren dangani, a do sumpun don xatin dangani. Donc an dan xalle ke dangindi ke moxo di noyedi. Awa ɲana sababu ŋa tanpinto benu ga ga taxen noxondi. Kun xantaro na me killedi. Kun xantaro na ken me killedi. A hillandini kan xay. O ga debu noxondi. Kun ɲangali haranu ga kamma nan dabari deben noxondi. Debitun ko ɲaxen ŋiya. Debi gume, almaminu, tuwanon tananu ŋa debe noxondi, a ga ku ɲaxen ga ke. Na a ga ga watu ga ke maɲa, hiyani ke a daxante ti silamaxu noxondi. An ga na kura kamma ŋa. Xo ani a balawo ŋa na giri, sabula Allah subhanahu wa ta'ala ga da xoni Qur'ana noxondi. Nanti balawo ŋa na ri, xa maxa wara ga mi nanta, a wa xenpene soro, soro benu benu ga kamma na fitina ke dabari. Fitina ŋa na ri, an ta xenpene sere bane ŋa nanti ku a na kamma na dabari, an ta xenpene kunu. Jama kebe ga wuyu waya, kebe ga gili wuro muma. I ga kamana hadamarenmun toro. Yala anke o kundan simana tora ke xenpeni kun bane ba. Alla yangan xata ŋa na ra nta xenpeni kun bane yo. O kuda ŋa ro ku watu. A ma ɲa. O ro ta raxen. O kahiya o da dabari. Haro ga ma sihi xa. Yala ken tora ga na ri, Alla ga na butu hadamarenmun ŋure, ken tora ga na ri, o kuwa kisini baka keni. O kunta kisini baka keni. Wa wasiya be gi maxa kata o tuwano xay. Ni du doxoto, i na ncehe kunno kunno xa kamma. I na haqiran koyinden dabari, i na soro laga ni haqiren ŋulli, i na koyi nanti yaxun ma wuti ke su xanne maxa. Yaxun dépasse ma jo wuti ke su xanne maxa, yaxun ma kiɲe ke su. Yaxun ni faye fo xoore ɲani, fo barkante ɲani. Allankute ŋa na huma noxoni, ken yaxu xalle ɲi ɲo maxa, yele nimisu ɲani. Sasa, a ce ho gabe kamma. Yaxa bonondi kubenu ga gabari. I na mani kana ɲana noxondi ge passe bane kay. Yo, kono nde kubenu xa ga dabarini, gelli yaxun noxoni hibe ga ti dépasse ŋa. An ga ŋalla ma ɲi yugo do ma ɲi yaxare. Ho yugo na no kun ga n xawa na nan dangi a ga kuɲi munu duru ɲa do me naxa gelli kompe noxon ŋa. An ga sere, kame sere na ri sigi a ga kundo me naxa ŋa. I na ta ɲaŋi kundu, a ɲaŋi kundu. Sumbunde wa ken noxondi. Yaxare do yugo a ga wa sikki a ga me yaxarun do yugun do me naxa ŋa. Kebe ga ɲaana sabu na seytaane n girini hadamarenmun do me naxa ŋa. Alla xella raxendi, a wutu kammun ŋa, foto wutte, an ken do wandi ya kuɲana foto wutte ŋa, ti na sabu ɲi ti xusu lagande ŋa. Ti xusu lagande ɲini ke. An do wandiremu xusu lemu tanano a kamma nan cigi, kuyenu ga heti, an xoxona yaxare heti, an len yaxare heti, an gira yaxare heti, an saxarna yaxare heti. Mais an do kuɲa ga ɲaxamini meri, ti a ga kulli xusu lagande. Ke su ni fo ayi, fo bure ayi, yeli xusu lagande ke ga noxoni, be ga heti dépasse ŋa. I ga nta xawanta na ɲaŋi. Ke su ga raxen nan xawanta na ŋari. Bon, solution be ga ku maxa nanti ke laxen na ŋari. Ke ni gelli soro be nu menu ga yigo be me ga gilli nanti ke a ragana masala gelli i kagu ɲaxaren. Ke ŋa gilli gelli an ke ɲime. An daga a ga na lamuru nanti an da ɲa ke a na foto ŋutu. An do ken nan cigi a ga na foto ŋutu. Foto wuten xa, an maxa muru, an maxa nanti an do yaxare tana xa nan cigi, nan kiɲe meri moxo yogo di na foto wutu nange. I do yaxare ke ga foto ŋutu, i do ken nan cigi na foto wutu. Mais an ke, an ke nan du doxota an nan ta xembe gadi. I ga hitana be ga lamurunu, ke be ga heti i kun ɲaxon pinŋa. Maxa duŋe ken xay, ken na ɲaŋi i kun xa yaxon ŋa xay. An ke ɲuga ɲi me a na kale lono ken ŋa. An ke ŋa na ken dabari ken ŋa. Borni lenki an ga na kuyi gonu dabari. Na te karsani gawaɲi. An ta ho watu. Min ke wa a xanna nan toxo hotu an balaxu keri. Dinanta nan daga kun xa dabari xadi. Dinanta nan daga ro kundi killun ŋa xadi quoi. Wala ɲa ga na Alla gando kanda, inshallah. Ewa, ke yani o xaranmoxo golle me Abdallah, Musa Abdallah. O Alla ɲa ga na Alla no ga baraji, Alla na xayri kino ga ŋa. Harsa an ke ɲemene. Yo xara ga ma yallen ke ya. Une le konkin na ko ke. Alla goyen kamma bona andi kam ko ina hanton moxo siri. Yo ko ga xanne kira gan kenni, xa kenga hen lawa kiso gami posena ŋa. Yaxa mo galle masala quoi. Nuwarandi baraje, Alla ga nan ko, Alla ga nan ko ke jigi. Ya har so ga ko kamil lenki. Mardi le 27 décembre 2022. Fukiro de sokfon naxa. Sura ma magina noxonde. Ona ka ga assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa wa inshallah.